Ambuye akhale nanu. Mawu amtenga wabwino monga dalembera Yohane woyera. Tiwerenga mtenga woyera wa Yohane mutu wachitatu kuyambira ndime ya 14 mpaka ndime ya 21. Yohane 3:14 mpaka 21. Pa nthawi yomweyo Yesu adati kwa Nikodemo, monga momwe Mose adapachikira njoka pa mtengo m'chipululu muja, momwemonso Mwana wa Munthu ayenera kudzapachikidwa kuti aliyense wokhulupirira akhale ndi moyo wosatha mwa iye. Mulungutu adawakonda kwambiri anthu a dziko lonse lapansi, adali naye mwana mmodzi yekha, komabe adampereka kuti aliyense wokhulupirira iyeyo asatayike koma akhale ndi moyo wosatha. Mulungu adatuma mwana wakeyo pansi pano osati kuti adzazenge anthu mlandu, koma kuti adzawapulumutse. Munthu wokhulupirira mwanayo sazengedwa mlandu, koma osakhulupirira wazengedwa kale, chifukwa sadakhulupirire mwana mmodzi yekha uja wa Mulungu. Mlandu wake ndi wakuti ngakhale kuwala kudadza pansi pano, anthu adakonda mdima osati kuwalako, chifukwa zochita zawo zinali zoyipa. Aliyense wochita zoyipa amadana ndi kuwala, saonekera poyera, kuopa kuti zochita zakezo zingaonekere. Koma wochita zokhulupirika amaonekera poyera, ndipo zochita zake zimadziwika kuti wazichita momvera Mulungu. Tenga wa Ambuye. Abale okondeka mwa Ambuye, la Mulungu la lero la folo mu nyengo ya Lenti ndi la Mulungu lomwe limadziwika kuti letare Sunday. La Mulungu lomwe tikuyenera kukondwera. Tikondwere chifukwa chikhulupiriro chathu chikutilimbitsa mtima. Adzakwezedwa pa mtengo, ndi iyeyo amene adzatipulumutse, ndi iyeyo adzatipatsa chimwemwe, ndi iyeyo adzatipatse mtendere. Tonse tikuyenera kuyang'ana ku mtanda wa Yesu. Tiyang'ane mtanda wa Yesu, tiyang'ane pa mtengo umene Mulungu akutipatsirapo chipulumutso. Kalekale ana a Israeli adapulumutsidwa ku njoka zolusa, osati chifukwa chakuti panali munthu amene adapachikidwa pa mtanda ayi, koma ana a Israeli nthawi imeneyo anapulumuka chifukwa Mulungu adalamula Mose kuti apange njoka, ndipo njokayi atayipanga adayikoleka pa mtengo. Aliyense amene ankayang'ana pa njoka imeneyi amapulumuka. Nkhani imeneyi timayimva tikawerenga buku la Numeri 21:4 mpaka na 9. Numeri 21 vesi ya 4 mpaka vesi ya 9. Tikumva bwino mawu a Mulungu pamene ana a Israeli adachimwa, analakwira Mulungu, ndipo Mulungu anakwiya nawo. Ndi chizindikironso kwa ife kuti tikuyenera kudziwa kuti tikamuchimwira Mulungu, Mulungu amatikwiyira. Enafe nkuteka timayesetsa kupanga zosiyanasiyana, kani mabizinesi, kaya iyayi kuyesa mwina kapena kuchoka kumudzi kuno kupita mtaoni kukafuna ntchito, kaya ukapanga chani, zosatheka zokhazokha. Chilipo china chake chinakwisa Mulungu pa moyo wathu, koma sitimatha kuchizindikira
chifukwa chikhulupiriro chathu nchoperewera, chikhulupiriro chathu nchosakwanira. Tamva Ambuye Yesu akuti aliyense opanga za mundima si wake wa Mulungu. Aliyense opanga za mundima amachita za mundimazo, koma ntchito zakezi sangabwere nazo kuzichitira poyera. Amachita manyazi, zimanchititsa manyazi. Tikamawerenga Baibulo pali zambiri zomwe amatiuza malembo oyera. Malembo oyera amatisimbira zochuluka zomwenso ndi ntchito zomwe aliyense wa ifeyo atha kuzionanso kuti inetu izo ndimachita, izo ndimachita, izo ndimachita, izo ndimachita. Kodi nanga ndikutere chifundo cha Mulungucho ndingachilandire? Tikamawerenga buku la Zakariya, Prophet Zakariya 12 verse ya 10 akutiuza kunena kuti tsono anthu abanja la Davide ndi anthu onse aku Yerusalemu ndidzawawaza ndi mtima wachifundo ndi wakupemphera. Motero adzati akadzayang'ana amene adambaya adzamulirira kwa basi, monga muja adamulirira mwana akakhala mmodzi yekha. Adzamuliradi kwambiri monga muja amamulira mwana wachisamba. Iye amene adambaya ndi Ambuye wathu Yesu Khristu, amene tikudziwa kuti pambali pa mthiti yake atamubaya padatuluka madzi ndi magazi, amene akuchapa moyo wathu, akuchapa mavuto athu, akuchapa nkhawa zathu, tichapike tiyeretsedwe. Ndipo akutitsimikizira Ambuye Yesu. Tikawerenga Yohane 12 verse ya 32 akunena kuti ndipo ine akadzandipachika ndidzakokera anthu onse kwa ine. Apa Ambuye Yesu akufuna kutitsimikizira kuti ngati munthu akufuna kupulumuka, chipulumutsocho achipeza ngati iyeyo ayang'ana ku mtanda wa Yesu. Tikathawira pa mtanda wa Yesu tikalandira chipulumutso. Tikathawira pa mtanda wa Yesu tikalandira zaulere. Tikathawira ku mtanda wa Yesu tikadzadzidwa ndi chifundo chimene akutiuza Atate Mulungu wathu, ndidzawathira ndi mtima wa chifundo. Ifenso adzatithira ndi mtima wa chifundo ngati moyo wathu uthawira kwa Yesu yekha. Tikalira ndi mtima osweka, tikalira ndi mtima ozindikira kulephera kwathu, Mulungu adzatipatsa zomwe ife tikusowa. Ambiri mwa ife ndi manena onena kuti sitimalandira zomwe timapempha, chifukwa moyo wathu wakhazikikabe mu uchimomo, sitifuna kuchokamo. Timakwaniritsidwa, timasangalatsidwa, timakhutitsidwa ndi kuyenda mu mdima, ndipo timamva kukoma tikawapangira ena zoyipa. Timasangalala ndithu tikaona anzathu akuvutika. Timakondwera ena mwa ife tikamva anzathu akulira, ndikumachitanso kufunsana, kodi sizaonekeraso, sizagweraso? Akamaoneka osangalala samasangalala athu. Kumpeza kupanga zimenezoyo ndi Mkhristu ndithu opemphera. Likafika tsiku la Mulungu ali kuti kuchalichi, iyayi yemweyo akuti ndi walejiyo, yemweyo ndi wagulu mtima woyera wa Ambuye Yesu, yemweyo ndi wabungwe la amayi, yemweyo iyayi ndi wabungwe la abambo, yemweyo mukampeza ali kukwayala. Komanso yemweyo ndi amene akusungira zithumwa za ufiti mmudzi, munthu wake mmodzimodzi tu. Kupembeza Ukaristiya ali patsogolo nambala 1, kupanga miseche ali patsogolo nambala 1, kuimba kwaya ali patsogolo nambala 1. Tiyeni tampezeni kumudzi akayamba kulalata, akayamba kutukwana, mawu ake omwe aja, munthu wake yemwe uja, ntchito zake zodabwitsa. Moyo wathu, mitima yathu, machitidwe yathu
kodi timazipereka motani pamaso pa Mulungu. Ambuye Yesu akutipempha tsiku la lero tiyang'ane ku mtanda wake, tithawire ku mtanda wa Yesu, titsamire mtanda wa Yesu, mtanda umene sukatiyitse manyazi. Atitsimikizira Paulo kuti chikhulupiriro chimenechi abale anzanga sichingatigwiritse ifeyo fuwa la moto ayi. Chikhulupiriro chimenechi chimwa Yesu sichingatigwiritse fuwa la moto. Ambuye Yesu ali nafe, Ambuye Yesu amakhala nafe, Ambuye Yesu amatikonda, Ambuye Yesu amatisamalira, ndipo nthawi zonse amafunitsitsa kuti ifeyo tionetse mtima wabwino pa ife komanso pa ena. Akumusimbira Ambuye Yesu Nikodemo amene acheza naye muthenga wabwino umenewu wa Yohane. Nikodemo adali mmodzi mwa akuluakulu amene anathawa mozemba ndi kupita kwa Ambuye Yesu kukafunafuna chipulumutso. Ife sitimayenda chozemba ayi, komabe ngakhale zili choncho sitimamfunafuna Ambuye Yesu. Choti wafunafuna ife nthawi zambiri m'moyo mwathu ndi ntchito za pansi pano zomwe sizingatipatse chipulumutso, kuti anthu amene amachita zotere sadzalandirako ufumu wa Mulungu. Ndipo Paulo akutiza kunena kuti zochita zakhalidwe lokonda zoyipa zimaonekera poyera. Ndi izi Paulo amakambanso zomwezi, ndipo mkalata ya kwa Korinto amatiuza kunena kuti nzeru za moyo wathu, kaganizidwe, kaufiti. Anthu ena ndithu ntchito izi zomwe akuzinena Paulo apa zili mwa ife. Maudani ambiri mwa ife otimalandira Ukaristiya ndife mfiti zosatha, chifukwa maudani mwa ife ngosatha, mikangano mwa ife ndi yosatha. Ena mwa ife apa otimalandira Ukaristiya kuchita mpatuko ndiye khalidwe lathu. Tili chonchi kuno kuchalichi kenako tikapezeka tili kwa profeti, tili kuchalichi kenako tili kwa aneneri ena ake, tili kuchalichi kenako tili kwa asing'anga, tili kuchalichi kenako tipezeka tili madera ena. Moyo wathu sumaonetsa ukulu wa Mulungu chifukwa ntchito zathu nzosiyana ndi kufuna kwa Mulunguyo. Sitingathe kuya poyera ndi kuchita matama ndi mtanda wa Yesu Khristu. Matama amene timadziwa kuchita ife ndi matama odzitukumbula tokha, kudzikweza, kudzimva, kudziyenereza, kusafunira anzathu zabwino, kudzikonda, ndiye kumene kumadzaza mwa ifeyo. Ndipo zimenso zimachionekera kawirikawiri kuti ifeyo tili motere, pothawa maudani, pothawa mikangano, pothawa mabodza, komanso kukonda sakramenti la kulapa. Koma Akatolika tili ndi vuto, ndimabwereza kunena kuti ambiri mwa ife chachikuno timangobwerako kwa cholinga chathu nchimodzi chokha, kuti mwina nkazati ndamwalira wansembe azabwere kuzakhale misa, amwambo wakulapa. Ndipo amauza kunena kuti sakramenti la kulapa ndi sakramenti limene inu monga nsembe mukuyenera kulikonda. Komanso akhristu mwachititse kuti sakramenti lalikonde, chifukwa ndi lokhalo limene limapereka chipulumutso ku moyo wa munthu. Chifukwa aliyense wa ife ndi ochimwa, tonsefe ndife ochimwa, tikusowa chifundo cha Mulungu, tikusowa chipulumutso cha Mulungu. Ndipo chipulumutso cha Mulungu chi tidzachipeza pokhapokha mtima wathu wakhazikika mchikondi ndi Mulunguyo. Timapempheratu, ena afe mafasting ndikuchita, koma zaulere za Mulungu sitikudziona, chifukwa mitima yathu sili mchiyanjano ndi Mulunguyo ayi. Tilibe Yesu, angakhale tikuvala zovala za mpingo, angakhale tikuyenda kumabwera kuchalichi, koma ambiri mwa ifeyo mkatikati mwathu Yesu mulibemo. Ambuye Yesu atithandize tsiku la lero kuvala chovala chatsopano, tithawire ku mtanda wake. Watitsimikizira kuti iyeyo akazapachikidwa adzakokera onse kwa iye. Ife tabwera kuno mokokedwa ndi Yesu Khristu amene ali pa mtanda, amene afuna kutipatsa ife chipulumutso. Chipulumutso chake abale anzanga chidzaoneka mwa ife ngati aliyense wa ife angakhale ndi ntchito
za mzimu woyera. Enafe ndife akhristu abwino, timalimbika kupemphera, ndife atsogoleri ku mpingo, koma tikati taledzera ulemu wonse umatha. Ndipo upezeka kunena kuti ena ake sunambi waona pakusekerera, sunambi waona pakusangalala, koma akangoti adzithira aledzera. Nkhani za msangalazo wa makamba iwozo ndi omwe ajawa. Ndiuza wina aliyense ntchito yanu simukuitha, akuti ndi chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, kukhulupirika, kufatsa ndiponso kuziretsa. Ndipo akumaliza kunena kuti zimenezi palibe lamulo loziretsa. Agalatiya 5:19 mpaka na 22. Mpaka ndiyambe kuyankhula chizungu. Akhale chizungu chonse ndikuchidziwa. Yankhula zathu tikuyenera kukhala ndi mtima ochita kufuna kwa Mulungu. Tidzazidwe ndi zaulere za Mulungu. Mulungu atiyeretse, Mulungu atimasule, Mulungu atiunikire. Tiyena abale anzanga, tizipempha chifundo chake nthawi zonse. Iye amene akutiyitana kuti tiyang'ane ku mtanda wake, tithawire kwa iye ndi kumadalira yekha pa moyo wathu wonse, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen.